الحمد لله. الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة أفضل الأيام الأسبوع. ساعة فيها الدعاء مجاب ومسموع. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، سيد المصطفى، سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه علوم والحكم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ووالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan, banmandum jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nibak uroe nyang sangat mulia nyoe, Allah mantong neubri keupada geutanyoe beurupa nikmat keuseumpatan serta nikmat keuseuhatan, nyang seuhingga deungon na dua boh nikmat teuseubut oleh geutanyoe beusama mantong ék talakukan saboh ibadah, yakni tadak seumbahyang Jumat seucara beurjamaah. Keumudian, seulaweuet meuiréng deungon saleuem tameugadée tameulakée bak Allah. Moga-moga seulalu Allah curahkan lam leumong Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada al dan sahabat, juga kepada para alim ulama, ulama awai, ulama akhir, dan kepada para alim ulama nyang mantong Allah bri keuseumpatan sidroe dua teuk untuk menjadi lampu dan pelita bagi geutanyoe umat. Yang mulia gurée geutanyoe bersama selaku mursyid geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat panitia masjid dan remaja masjid, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abi Abati Walid selaku pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh sidang jamaah Jumat asoe syurga banmandum. Hadirin jamaah yang Allah muliakan, sebagaimana sigohlom tabaca dua boh rukun al-khutbah, mari sama-sama taulang kaji sepatah dua kata nasihat yang mudah-mudahan nasihat tersebut menjadi bahan ulangan dan bahan renungan bagi kita bersama. Saboh nasihat yang tertara di dalam kitab Daqaiqul Akhbar, kitab Arab, meunyoe hana salah lôn tuan halaman 11, di luwa meutuléh. Putra meutuléh lam kitab tersebut, faidatun, saboh nasihat yang sangat penting bagi geutanyoe, Putra teuma meutuléh, "Khamsatun la ta'kulul ardu ajsamahum." Na limong boh tuboh ataupun na limong boh jasad, nyang mana jasad tersebut han akan dipajoh oleh tanoh. Na limong boh tuboh, nyang mana tuboh tersebut di keutika ka neupeulikot donya nyang fana, tuboh nyan neupasoe lam kuburan ataupun makbarah, maka tuboh tersebut han dipajoh oleh bumoe ataupun oleh tanoh. Mudah-mudahan lam keulompok nyoe ureuëng syiek lôn beurôh geutanyoe. Tuboh nyang peurtama ataupun jasad nyang peurtama, nyang jasad tersebut han akan dipajoh oleh tanoh, al-anbiya, tuboh para nabi ataupun tuboh para rasul. Maka tuboh para nabi ataupun tuboh para rasul nyang ka teuleubeh awai neuwoe bak Allah, neutinggaikan donya nyang fana, maka tuboh para nabi dan rasul neupeuhareuem lé Allah untuk dipajoh oleh bumoe. Nyang keu bukti jih bak saboh uroe Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat. Teungoh-teungoh Baginda Rasulullah neuduek ngon para sahabat, neukheun lé Nabi Muhammad bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, soe mantong daripada umat lôn nyang awaknyan sabe-sabe dibaca seulaweuet keupada lôn, maka setiap kalimat seulaweuet nyang awaknyan baca, para malaikat akan neucok seulaweuet nyan neupeuleumah bak lôn." Para sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ya Muhammad, kiban cara neukalon, ya Rasulullah, seudangkan tuboh geutanyoe di keutika ka tapeulikot donya nyang fana, tuboh geutanyoe nyoe hanco?" Rasulullah neujaweueb, "Wahai sahabat lôn, tuboh para nabi ataupun tuboh para rasul, maka tuboh ureuëng nyan neupeuhareuem lé Allah untuk dipajoh oleh bumoe ataupun tanoh." Maka jasad nyang peurtama ataupun tuboh nyang peurtama nyang tuboh nyan han akan anco, tuboh nyan han akan dipajoh oleh bumoe, itulah tuboh para nabi dan tuboh para rasul. Itu keulompok nyang peurtama. Keulompok nyang keudua, nyang tuboh ureuëng nyan han akan hanco ataupun han akan dipajoh oleh bumoe, al-alim, tuboh para ureuëng-ureuëng malem. Kiban maksud daripada ureuëng malem di sinan? Maksud daripada ureuëng malem di sinan, ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama, iéleumé agama nyan geuamalkan. Cuntoh, Abu, tanyoe watée malam tajak bak beuet. Rata sagoe tabeuet bak meulasah, taikot majeulis taklim, bak masjid taikot majeulis taklim, bak balée beuet na beuet, bak dayah-dayah juga na beuet. Setiap na pengajian, sabe-sabe tatem ikot pengajian tersebut, sehingga tateupeue sikrek dua iéleumé nyang disampaikan oleh gurée-gurée geutanyoe, nyang sehingga geutanyoe pula tatem mengamalkan, tatem amal di setiap ilmu nyang ka lheueh geutanyoe pelajari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tawoe bak Allah, Abu meutuwah. Maka tanyoe nyang meuamai deungon iéleumé agama, tuboh geutanyoe neupeumulia lé Allah, neupeuhareuem untuk dipajoh oleh bumoe. Nyan ban mulia, Teungku meutuwah, ureuëng syiek lôn, ureuëng malem, ureuëng nyang na iéleumé agama. Maka hana cocok bak geutanyoe untuk tahina ataupun tafitnah ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama. Cuntoh, lam gampông geutanyoe na ureuëng malem. Geutanyoe na gurée teuh, aneuëk geutanyoe juga na gurée jih. Maka gurée geutanyoe ataupun ureuëng malem nyang na lam gampông geutanyoe, ureuëng nyang na iéleumé agama, maka ureuëng nyan bék tacaci, bék tafitnah, bék tacarôt, bahkan bék taupat. Dum Allah neupeumulia ureuëng na iéleumé agama, Abu, ureuëng syiek lôn. Salah saboh Allah neupeumulia ureuëng na iéleumé agama. Di keutika ureuëng malem nyan, ureuëng nyang na iéleumé agama nyan neupeulikot donya nyang fana, neuwoe bak Allah, tuboh ureuëng nyan neupasoe lam kuburan, maka tanoh hareuem untuk dipajoh tuboh ureuëng malem. Maka geutanyoe, Teungku, Meu'ah cakap tapeugah, teukeudi memang ka na lam gampông na teungku nyang han ék taeu di geutanyoe. Contoh meusu, itu na teungku, teungku nyan han ék taeu. Ka droe teuh han ék lé taeu teungku, bék lé tapeubrok bak gob. Biasa keunan tanyoe, makanan nyan droe teuh han ék teuh. Tanyoe contoh meusu miso han ék teungku. Jadi ka han ék lé droe teuh, droe teuh ka han ék tapajoh, bék lé tapeuluat gob teungku. Meunan di nyan, itanyoe lam gampông na teungku nyang hamé taeu teungku nyan, memang han ék taeu geuh, bék lé tapeubrok bak gob. Meunyoe memang itanyoe na ureuëng nyang han ék taeu di geutanyoe, tapeubrok lam bak ureuëng laén, nyan bi brok akai. Brok akai ureuëng nyan. Gulée bri tanyoe han ék tapeugah, "Apa pajoh gulée bri, bangét, teupulang keumbali, beugini, beugana," kok kaluwa ni. Bak cara itanyoe han ék igob ibék pajoh, bék meunan. Dum Allah hebat neupeumulia, salah saboh Allah neupeumulia ureuëng nyang na ileumé agama. Di keutika ureuëng malém ataupun ureuëng nyang na ileumé agama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureuëng nyan leuwoe bak Allah, abu ureuëng siklon. Salah saboh neupeumulia di Allah, tuboh ureuëng nyan neupeuhareuem di Allah untuk dipajoh oleh bumoe ataupun dipajoh di tanoh. Itu kelompok yang kedua. Kelompok yang keulhée, tuboh ureuëng nyang akan dipajoh oleh tanoh, asy-syahid. Tuboh ureuëng nyang maté syahid. Kiban ureuëng syahid, allazi yaqtuluna fi sabilillah. Ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di dalam neuprang kafé demi neubela agama Allah. Jadi, beudôh kafé keunoe jak anco meuseujid, teungku, jak prang geutanyoe, jak peuanco agama geutanyoe. Meutaprang keu kafé di geutanyoe, teungku, bak tapeutheun-peutheun agama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maté syahid geutanyoe. Maka ureuëng nyang maté syahid, tuboh ureuëng nyan neupeuhareuem lé Allah untuk dipajoh oleh bumoe. Watée geukheun syahid, teungku, syahid na dua macam. Na ureuëng syahid donya dan akhirat. Na ureuëng meurumpok pahala syahid akhirat tok. Ureuëng nyang meurumpok pahala syahid donya akhirat nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang meuninggai bak geuprang kafé demi neubela agama Allah. Ureuëng nyan meurumpok syahid donya dan akhirat. Nyang saboh teuk ureuëng meurumpok syahid akhirat tok. Toh ureuëng nyang meurumpok syahid akhirat tok, meurumpok pahala syahid akhirat, nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang meuninggai bak uroe Jumat ataupun bak malam Jumat. Meunyoe takalon lam kitab Siyarus Salikin, teungku, meutuléh lam kitab nyan saboh hadis Nabi, soe mantong nyang meuninggai bak uroe Jumat ataupun bak malam Jumat, maka Allah Ta'ala akan neubri keupada ureuëng nyan meurumpok pahala syahid. Dan ureuëng nyang meuninggai bak uroe Jumat ataupun bak malam Jumat nyan pula, ureuëng nyan akan aman daripada fitnah kubu. Nyan salah saboh, teungku, mulia that uroe Jumat. Maka tanyoe kon hawa, teungku. Hawa teungku meuninggai bak uroe Jumat ataupun bak malam Jumat. Meunyoe taeu lam kitab Darussamin, teungku, geukira phon geutanyoe awal-awal meurumpok uroe Jumat meuninggai bak uroe Hamèh watée leuhô. Begitu jitamong watée leuhô uroe Hamèh meuninggai, teungku. Nyan na peundapat nyang menyatakan nyang bahwa geutanyoe geukira ureuëng nyang awal meurumpok uroe Jumat. Maka meuninggai bak uroe Hamèh watée leuhô, ataupun bak uroe Jumat ataupun malam Jumat, nyan geutanyoe ureuëng nyang meurumpok pahala syahid. Maka teungku, ureuëng syiek lôn bak uroe Jumat beu le ibadat. Bak uroe Jumat bék le hareukat, beu le ibadat. Hai kon hanjeuet hareukat maksud jih. Bak ladôm geutanyoe meunoe teungku tinggai Jumat gara-gara bak jak u glé biôk teuk. Padahai nam uroe, tujoh uroe, kon jeuet siuroe dah hana tahareukat. Jeuet. Makajih watée uroe Jumat beu le ibadah. Pakon bak uroe Jumat beu le ibadah? Dikarenakan uroe Jumat amal keubaikan nyang geutanyoe peubuet bak uroe Jumat Allah neulimpat gandakan pahala. Makajih bak uroe Jumat beu le ibadat, tajak u meuseujid bawai. Ka hana awai-awai that, poh 11 peuduek nyang keu ureuëng mita raseuki. Ka trok keunoe hana buet laén, buet han ék tabaca Quran, tabaca seulaweuet. Nyang sehingga bak uroe Jumat kon na amalan khusus. Watée takalon lam kitab Bajuri ataupun kitab I'anatut Talibin, ataupun lam kitab Siyarus Salikin, Teungku, peue meutuléh, di barang gasoe nyang dibaca dua boh bait syair, pajan dibaca, fi kulli jum'atin, bak tiep-tiep uroe Jumat, ataupun dibaca óh lheueh seumbahyang Jumat, maka ureuëng nyang baca nyan akan teupeumaté lé Allah dalam agama Islam. Toh dua boh bait syair, mungkin geutanyoe, Teungku, ka seuréng-seuréng geutanyoe deungoe bak aneuëk-aneuëk geutanyoe watée jijak beuet bak balée-balée. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil 'azimi. Padum goe tabaca, Teungku? Limong. Limong goe tabaca bak tiep-tiep uroe Jumat. Itamong uroe Jumat tabaca-baca ata nyan, limong goe tabaca ataupun tabaca óh lheueh taseumbahyang Jumat, maka beuneuyakin ureuëng syiek lôn, Allah akan neupeumaté geutanyoe di dalam agama Islam. Makajih watée trok u seumeujid ka hana baca, tabaca-baca ata nyan baca. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil 'azimi. Limong goe tabaca. Maka keumbali lom bak thot, tuboh nyang keulhée, tuboh ureuëng nyang akan dipajoh oleh bumoe, itulah tuboh ureuëng nyang maté syahid. Nyang keupeuet, tuboh ureuëng nyang han akan dipajoh oleh bumoe, qari'ul Qur'an, tuboh ureuëng nyang baca Al-Qur'an. Maka tausahakan lé geutanyoe ureuëng syiek lôn, ka harôh geutanyoe bak keulompok nyang peurtama, para nabi dan rasul. Ka hana rôh bak geutanyoe bak keulompok nyang keudua, keulompok ureuëng malém. Ka harôh geutanyoe bak keulompok nyang keulhée, keulompok ureuëng nyang maté syahid. Setidaknya beurôh geutanyoe ureuëng syiek lôn dalam keulompok ureuëng nyang seulalu membaca Al-Qur'an. Bila lam udeb geutanyoe syedara lôn ureuëng syiek lôn, sabe-sabe tatem baca Al-Qur'an, tiep saát, tiep watée taluangkan watée geutanyoe untuk tabaca Al-Qur'an, Allah akan neupeumulia geutanyoe di keutika tuboh geutanyoe geupasoe lam kuburan, tuboh geutanyoe han akan dipajoh oleh bumoe. Maka, setiap di watée seumayang pun lagée lôn peugah awai, ka ék tabaca lam saboh watée seumayang saboh ju. Maka setidaknya lam setiap saboh watée seumayang beutarumpok baca limong boh ayat. Saboh-saboh ayat, entah limong boh watée seumayang, limong boh ayat tarumpok baca. Ka biet-biet, Teungku, watée laén, watée laén han meurumpok, setidaknya setiap lheueh taseumayang Maghrib, beutatem baca Al-Qur'an limong-limong boh ayat mantong, Abu, ka jeuet. Limong-limong boh ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Meuninggai itu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lam udeb sabe-sabe tabaca Al-Qur'an, Allah neupeumulia geutanyoe, watée maté teusingoh tuboh geutanyoe neupeuhareuem lé Allah untuk dipajoh di tanoh. Ma Teungku dumna mulia ureuëng baca Al-Qur'an. Al-Qur'an nyang neupeutreun lé Allah keupada Nabi Muhammad sebagai mukjizat. Rasulullah menyampaikan kepada umatnya sebagai pedoman dalam kehidupan. Al-Qur'an syifa'u wa rahmatan lil mu'minin. Al-Qur'an nyan jeuet keu ubat dan peunawar, bahkan menjadi rahmat bagi ureuëng mukmin, Abu. Geutanyoe uroe nyoe sakét, tuboh sakét-sakét sigoe-goe. Maka lam udeb geutanyoe beuleueh baca Quran, kadang até teumeureumpah, até taeugob seunang, geutanyoe susah. Nyan lam udeb geutanyoe beuleueh-leueh baca Al-Quran. Insya Allah, deungon sering-sering tabaca Al-Quran, peunyakét nyang na bak tuboh neupeugadôh lé Allah. Lam kitab Siyarus Salikin, Syekh Abdul Qadir Jailani neuceuritakan. Peue neuceuritakan oleh beliau, neukheun lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bak saboh uroe Rasulullah sakét neuh. Di keutika Nabi Muhammad sakét, Abu, Rasulullah dua boh surat nyang neubaca oleh Baginda Nabi Muhammad. Surat nyang peurtama nyang neubaca oleh Rasulullah, "Qul a'udzu birabbil falaq," sampai habéh. Yang kedua, surat yang dibaca oleh Rasulullah, "Qul a'udzu birabbin nas" sampai habis. Begitu Rasulullah ka selesai neubaca dua boh surat tersebut, Rasulullah neupruh bak tuboh droeneuh. Maka dengan berkat dua boh surat yang dibaca oleh Rasulullah, Allah neupeupuléh peunyakét nyang na bak baginda Nabi Muhammad. Maka Al-Quran menjadi obat bagi orang mukmin. Kai dia digaga teuka ilap peunyakét, Teungku, tapruh dia digaga. Hai peunyakét peue ilap-ilap, peunyakét beu jak beuet, Teungku. Nyan peunyakét beu jak beuet, nyan cit ka peunyakét geutanyoe ureueng Aceh, Teungku. Nyoe. Aci neukalon tu, ada pakat hai kiban jak beuet untuk menafikan alasan, hék that seumemprot keunoe sakét keuieng. Geuseumemprot 12 boh teng, 15 boh teng lam siuroe ék tu. Bak majlis taklim 15 menit ék tadong tu. Nyang peunyakét nyoe, até ka ilap-lap peunyakét nyoe tapruh lé. Sabab meu'ah cakap uroe nyoe, Teungku, aci neukalon ureueng, aci tapakat ureueng hai kiban teumalam neujak beuet geuseuôt. Hak ék kujak malam nyoe, keuieng hana mangat sabai, teuôt meungot-ngot. Poh 8 malam treun beuet, tajak bak keudè kupi, awai gobnyan treun bak keudè kupi, tatanyong hai awai that gob, peunyakét lôn ilap-lap, rupanya ilap peunyakét teungoh beuet. Tapi hinoe hana ko. Ureueng hinoe hana. Nyang keubah-bah nyoe. Asai ka taceukat keu beu sehingga kolesterol, inong nyan hai ke ko. Ya. Asai ka keu beu, ka seungab ureueng tu. Na ureueng jak ka hana peureté-peureté ka meukhé-khé, kok nyan ureueng beuet ku, até geuha, hana geuha. Até geuneuk pé, até geubleuet hi teupé, tapi ureueng beuet ku. Nyang muda-muda pat bak keudè kupi, han rupa jak lé. Aci tapike uroe nyoe sama-sama, Teungku. Maka jih ka na bahasa uroe nyoe, watèe na bak ureueng meuninggai, itu bahasa ureueng, Teungku. Nyan jeunazah nyan urusan droe, sang-sang agama keu Teungku neupeutreun lé Allah. Aci neukalon bak awak kuliah, neutanyong bak awak nyan, hai, peue bahagian jak sekolah, jak kuliah? Ekonomi, Teungku. Pakon bahagian agama? Nyan kon jurusan kamoe. Sang-sang agama jurusan. Agama keubutuhan, Teungku dua. Kon jurusan agama. Watèe meunoe sang-sang agama kon keu Teungku. Meunyoe hana Teungku bak rumoh meuninggai nyan, hana cerita lé, kon na soe meunoe manyét. Bak meunoe agama keu Teungku. Makanya watèe na beuet Abu Ureueng Chik Lôn, neujak beuet Teungku, neujak. Bèk cinta keu Nabi bak peugöt khauri mulod sagai. Meunyoe peugöt khauri mulod nyan na rapat nasi leumo dua boh, peunoh gata bak peugöt rapat si leumo untuk mulod tu. Malam Minggu tapeugöt rapat lom na pengajian, na ureueng jak, ramé sipakat that jak beuet nyan. Ikheun dia muda, ikamoe malam Minggu sabe-sabe na watèe jak beuet, watèe trok malam Minggu tan na beuet. Nyan ban-ban ka uroe nyoe, Bu, uroe nyoe. Uroe nyoe, Bu. Makanya uroe nyoe kafé ka iprok jaroe, Bu. Itu hana sadar tu. Hana sadar. Maka, kembali lom bak ureueng Chik Lôn, putra nyang pandai peugah, meunyoe peureulèe teuh singoh watèe maté, Allah neupeumulia geutanyoe, tuboh geutanyoe bèk hanco, tuboh geutanyoe bèk dipajoh lé bumoe, maka lam udép geutanyoe tausahakan setiap saat, setiap watèe beutareumpok baca Al-Quran. Tuboh nyang kelima, tuboh ureueng nyang akan dipajoh oleh tanoh, al-muadzin, tukang-tukang azan. Maka jih bèk yo na azan. Ureueng nyang azan, dum na trép azan, 7 thôn azan. Muhtasiban ilallah, nyang ureueng azan nyan geuharapkan gaji bak Allah. Ijok geucok, han ijok pih hana buku. Nyang penting Allah beuneurida keu meutuah. Nyan tukang-tukang azan nyan singoh watèe maté, bara'atun minan nar, teulepas ureueng nyan daripada apui neuraka, tuboh ureueng nyan neupeumulia lé Allah, singoh watèe maté ureueng nyan, tuboh ureueng nyan leupah hareuem lé Allah untuk dipajoh di bumoe. Uroe nyoe bak azan pih na tajok péng, sigoe hana tajok hana ya tanding. Ipeugah lom ka droe pane ka sigoe ka sibuleuen ka lewat watèe hana jok péng lom. Nyan ban. Lagèe nyan taazan mantong, peue taazan mantong. Watèe ureueng azan geupeumulia lé Allah ureueng azan tu, muhtasiban ilallah, taharapkan balasan daripada Allah, taazan nyan pih deungon beutôi ureueng Chik Lôn. Salah saboh keumuliaan neubri lé Allah watèe maté geutanyoe, tuboh geutanyoe leupah hareuem lé Allah untuk dipajoh di bumoe. Man ikamoe nyang seuôt-seuôt azan tu. Itanyoe nyang seuôt azan, asai tatem seuôt, tatem peumulia kalimat azan juga leubeh keuhebatan lé Allah. Makanya watèe deuh tadeungoe azan, ku bèk raya keu tanyoe. Nyoe itu meuseujid makin geuazan, lam keudè kupi makin raya proh. Teungoh neuk teungoh geuazan, nyang buka kupi teungoh saréng-saréng piôh ilèe, nyang péh-péh beulangong mi teungoh geuazan piôh ilèe. Nyang udeb-udeb peurontok lam blang, asai ka su azan, su azan di meuseujid, di meunasah piôh ilèe, peuleueng peurontok. Dumna pahala neubri lé Allah, dumna keuhebatan neujok lé Allah bagi ureuëng nyang tem peumulia kalimat azan. Lam kitab Siyarus Salikin, Abu Siti Zubaidah. Siti Zubaidah buet gobnyan watée uroe-uroe, Siti Zubaidah meunyoe bahasa geutanyoe meukat-meukat bu. Teungoh-teungoh neumeukat bu Siti Zubaidah, peutrok keu ureuëng bloe bu. Teungoh-teungoh neubungkôh bu oleh Siti Zubaidah, maka Siti Zubaidah deuh neudeungoe kalimat azan. Bak watée Siti Zubaidah deuh neudeungoe kalimat azan, Siti Zubaidah teungoh neubungkôh-bungkôh bu, neupiôh, keudée neutôb, ureuëng lam keudée neuyue teubiet nyan Siti Zubaidah. Aji kalon uroe nyoe. Maken raya diazan, maken meutamon ureuëng bak kafe-kafe bu. Bahkan uroe nyoe uroe Jumat bu, ureuëng lam keudée. Keudée tôb bu, ureuëng lam keudée, bék deuh keudée kawöm. Allah hana yue. Nyan ban-ban ka uroe nyoe. Makajih watée-watée azan bu, teungoh-teungoh rayeuk TV, neupeuleueng di TV kan jeuet. Teungoh-teungoh tapeugah haba walaupun mangat that-that, teungoh tapeugah salah gob, taupat-upat gob, tapi hana tasambong dah. Ka keuh Siti Zubaidah hana treb keumudian meuninggai Siti Zubaidah, meuninggai. Bak saboh malam neulumpoe di ureuëng tuha Siti Zubaidah lam syeuruga, teungoh neuwét-wét lam syeuruga, neunikmati nikmat syeuruga. Neubeudôh ureuëng tuha nyoe neutanyong bak Siti Zubaidah, "Hai Zubaidah, pakon gata uroe nyoe neupeumulia lé Allah deungon nikmat syeuruga? Peue gata lam donya ureuëng meuseudeukah?" Geuseuôt Siti Zubaidah, "Abu, lôn kon ureuëng meuseudeukah, Abu, bahkan lôn ureuëng preh-preh seudeukah." "Man peue amalan nyang gata peubuet, wahai Zubaidah, sehingga Allah neupeumulia gata deungon nikmat nyang lagée rupa?" Neuseuôt lé Siti Zubaidah, "Abu, nyang na teuingat lôn masa udeb lôn, setiap deuh lôn deungoe kalimat azan, teungoh lôn keureuja, lôn piôh keureuja untuk lôn peumulia kalimat azan." Rupa-rupanya ureuëng syiek lôn tatem peumulia kalimat azan, Allah Taala akan neupeumulia geutanyoe deungon nikmat syeuruga. Maka bagi geutanyoe nyang tukang-tukang azan bèk beu, muhtasiban ilallah, nyang semata-mata mengharapkan ridha daripada Allah, balasan daripada Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tawoe bak Allah, Allah neupeumulia geutanyoe, watée maté tanyoe singoh, tuboh geutanyoe neupeuhareuem lé Allah untuk dipajoh lé bumoe. Maka lam ceulah-ceulah udeb nyoe ureuëng syiek lôn tausahakan, ka harôh geutanyoe lam keulompok nyang peurtama, keulompok para nabi. Ka harôh geutanyoe lam keulompok nyang keudua, keulompok ureuëng malém. Ka harôh geutanyoe keulompok nyang keulhèe, keulompok ureuëng nyang maté syahid. Setidaknya beurôh geutanyoe lam keulompok ureuëng nyang baca-baca Al-Quran, juga beurôh geutanyoe lam keulompok ureuëng nyang tem-tem azan. Nyan mantong tausahakan, ka jeuet. Nyan mantong. Ban peue azan tok hana seumayang, nyan bibèk ku. Bak meunoe adong lheueh azan biasa bak meuleut bak meulasah ku. Asai kai tamong watèe lheueh nyan azan nyan uli suak tamong lam meulasah di azan ku. Lheueh azan iteubiet itieng deungon hai ho nyan. Kuto lheueh pi azan tok. Bèk di meunan. Maka ureuëng syiek lôn, ceulah-ceulah udeb nyoe nyang mantong sehat neubri lé Allah, tuboh nyang teuga untuk taibadat, maka tingkatkanlah amal ibadah kepada Allah. Insya Allah bila lam udeb nyoe seulalu tapeubuet amal nyang saleh, Allah akan neupeumaté geutanyoe dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang saleh. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lana wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis shalah.